tanamnya kan lebih mudah, itu hasilnya lebih banyak. Karena anakan tadi Mas, paling enggak minimal 1 hektar terpaut 1 ton. Akurasi penanamannya lebih sempurna dibanding dengan yang sebelumnya. Bisa menggunakan benih padi umur yang agak tua atau yang tinggi, umur 23 sampai 30 katanya bisa. Terbukti tanamnya lebih cepat. Kalau pakai yang roda 4 cukup setengah hari bisa selesai. Biayanya agak lebih irit, cepat, dan lebih rapi.